Una vez más, en los 50 del maestro Picaflor, todos los artistas estamos unidos siempre por ese maestro, por el legado que nos han dado, la música que nos une. Y bueno, qué mejor recordar al maestro con esa linda canción hecha Yarabí. Ponle un poquito de reverb aquí, por favor, hermanito. A ver si ustedes se recuerdan de esa, a ver. En el eco de los vientos, mi voz se mece al silencio de los pasos. Adivinen, adivinen quién camina. Al silencio de una noche, adivine quién camina. El que ha de veras alma y al que todo se determina. Ay, ay, ay. No me atoquen el puñal, que clavado esté en mi pecho. No dejes que mi sangre te manche y te digan que lo has hecho. Ay, ay, ay. Hay una linda canción que, por cierto, Guainito, maestro Guainito, a ver si se recuerdan también de eso, ¿no? Yo voy a hacer lo posible porque después de tiempo, dije voy a cantar esa canción para hacerlo un poquito variado. Alto y apaguan, sirhuaquín te llama, da paguanqui, mana yo agua. Alto y apaguan, sirhuaquín te llama, na ya panqui, tu paguan. Upiana y pas manatarisma, ya rinqui, ya rinqui. ¡Dele, maestro! ¡Ah! Con el permiso de sus lindos hijos que el maestro Picaflor nos han dejado, celebrando el día de hoy sus 50 años. Soy Linda, sus lindos hermanos, que Dios me los bendiga. Vámonos con la fuga. Alalauchi, alalauaira, huasiquita, chiricata, gimni, iyactaiquita, chirispacta. Otra vez. Alalauchi, alalauaira, huasiquita, chiricata, iyactaiquita, guayascaita.
14 de julio de 1975. La eterna partida del picaflor de los Andes. El Perú entero, y en especial el Perú andino, se detuvo en silencio. Porque su voz más grande, su símbolo más profundo, había partido. Ese día, el corazón del pueblo lloró. Lloró con saxos, con arpas y con violines. Calles, plazas y cerros fueron testigos del dolor colectivo en la capital de Lima camino al cementerio El Ángel. Entre mulizas, huainos y canciones del picaflor, el pueblo despidió con lágrimas y flores. Al artista, al amigo, al alma que supo transformar el dolor en canto y el canto en identidad. Con su voz hizo florecer al Perú profundo. Hizo que los humildes, los olvidados, alzaran su voz con orgullo y dijeran, aquí estamos, y también cantamos. Ese día, no solo se perdió una vida, se sembró una leyenda eterna. Un nombre que nunca morirá, Víctor Alberto Gil Malma, el inmortal. Picaflor de los Andes.